Sini saya sampai tongkar, cerita sama sang lam soklanya, borno lam sokai sang sonman ini sini sar sama, apa ni bukan jotono sini kakatal ni. Dan kisahnya apa problem lain? O cengfru je cengi klang nerok borok tini kerikha korok beri ini sengoro mangpili nogo tai tini o jorao borok no seng tini man kangkai borok gopalai tongthok kamon kaklayo tini no jorao je club no cengi klang nai o amsai ni bagi je samong klai nai sono yakari klang thang nai borok ni nukhung ni borok go tini o jorao manjak khanane kaklayo borok bo sengbai baksano tinini o salo tongthogoi no tongkhana hanai tinini o salo regai nara obahai ki program khaimani obo balaikhe nangmani kok tamni bagai hingkai bisio waisa phayo bini club ni songsamani sal ebakai asaimani sal o salo regai jengje program khaimani o program khaimani bisingtei sini next generation je tabok ni srai rokno जों गोबांमा जों अ क्लाब नि तै सिरि मानो अ क्लाब न साबो चेंखा साबो प्रेसिडेंट अंखा अ क्लाब नि बिसिं तै तामो सामं क्लाइजाका जों बरकनो जों फोरोंगै तिसै मानो अबनो हनो बलाइखै या प्रेसेमाने काहाम जों क्लाब तावनि बगे खाय जों आबो जतनो सियो क्लाब अंखा बो आमचाइनि जत्त एरेनि बगे जों क्लायो अ आमचाइनि काहाटिनि बरक तंगै मानो Ini si pempal tongano mau sapano